Сәлем. Мен Димашықтай бергенмін. Және бұл менің өмірім. Сүрілімдер, жанкүйерлер, саяхаттар. Алайда менің өмірім басқаша түзілсе де, осылайша жарқын болатын еді. Мен де түсірілімдер, жанкүйерлерім және ұмытылмас саяхаттар болатын еді. Бірақ мен кім болсам да өзімнің жарқын өмірім үшін Oppo Reno 4 смартфонын қажет етемін. Oppo Reno 4. Кім болсаң да жарқын өмір сүр.